Yn ystod 2009-2010, gweithredodd Criw Coda Ni fel partner ym mhrosiect cymorth Cristnogol i wella ameth mewn cymunedau bregus ar gyrion y Sahara yng ngogledd Burkina Faso, y 5 wlad glotaf yn y byd yn ôl y Cenhedloedd Unedig. Nod y prosiect oedd brwydro'n erbyn newyn a diffyg maith ym mhobl a phlant y cymunedau hyn a cheisio atal ymlediad y twyni tywod o'r Sahara. Gwariwyd ar storfeydd grawn ar gyfwng, creu ffynhonnau dŵr, rhannu hadau o fath newydd fel y gallai'r bobl dlotaf feithrin tir diffeth i gael bwydo'u teuluodd a hybu economi leol. Gwnaed hyn oll trwy fudiadau lleol a thrwy adeiladu pwyllgorau lleol i allu gofalu am eu cymunedau eu hunain. Llwyddodd Criw Coda Ni i gyrraedd y nod o godi 5,000 o bunnau a thrwy arian cyfatebol yr Undeb Ewropeaidd, cynyddodd y swm hwn i 25,000 o bunnau sy'n gallu gwneud gwir wahaniaeth i fywydau yn Burkina Faso ac yn arwydd o gariad Duw atynt. Buom hefyd yn ymweld ar ardal. Ar fy chwith mae enghraifft o hen storfa fwyd, nag oedd yn hen ddigon mawr i gadw'r holl fwyd ar gyfer yr ardal hon. A gyda help arian cymorth Cristnogol, maen nhw wedi gallu adeiladu'r storfa fwyd newydd hyn. Mae'n dweud bod y adeilad fawr newydd mae wedi cael ei adeiladu a'i hagor ar y 15fed o'r Ffennaf oedd jyst mewn pryd ar gyfer y llifogydd mawr nas dinistrio llawer iawn o'r cnwd ac oedd y mewn pryd ar gyfer y bwyd ar gyfwng fan hyn. Ac mae cyfan wedi cael ei rhannu, mae'r gweddill wedi cael ei gwerthu erbyn hyn. Does ddim argyfwng bwyd, mae'n barod ar gyfer argyfwng nesaf. Maen dod bob blwyddyn yma. A gyda cymorth pobl yng Nghymru, mae llefydd fel hyn yn golygu bod adeiladwaith mewn lle i sicrhau nad yw pobl ddim yn marw o newyn yma. Yr eironi mawr yw fod llifogydd sydyn yn digwydd yn yr ardalodd hyn ar gyrion Sahara. Dim glaw trwy'r rhan fwyaf o'r flwyddyn ac wedyn glaw enfawr sydyn. Ac roedd peryg fod hyn yn dinistio'r gwaith da o helpu'r cymunedau hyn i ddod yn hunangynhaliol. Mae cymorth Cristnogol felly wedi cychwyn prosiect newydd i amddiffyn y cymunedau hyn yn Burkina Faso rhag effaith y llifogydd chreulon. Eto mae Criw Coda Ni wedi cofrestru'n bartner yn y prosiect mwyn pwysleisio nad yw Duw yn symud ymlaen ac yn anghofio am ei blant. Yr ydym wedi ymrwymo i geisio codi 5,000 o bunnau eto yn ystod 2012 at y prosiect newydd, ac unwaith eto bydd arian cyfatebol yr Undeb Ewropeaidd yn troi hyn yn 23,000 o bunnau. Y tro hwn, yr ydym yn gwahodd cymunedau cyfagos eraill i weithio gyda ni yn y prosiect hwn yn 2012. Cyfeiriwyd at y llifogydd yn y ffilm am wnaeth Criw Coda Ni am ei hymweliad o Burkina Faso yn Nhachwedd 2010. Rydw fod yn rhyfedd gweld dŵr yng nghanol anialwch, ond beth ddigwyddodd yn mis Gorffennaf leni buodd llifogydd nath i fwrw glaw yn ddibaid am ddyddiau. Ac oherwydd yr holl law, buodd llifogydd gwael iawn. Fel arfer ar y tir hyn, bydden nhw'n casglu 45 o sachau o gnydau. Jyst yr un bachan hyn fel rheol yn casglu 45 o sachau. Leni ar ôl y llifogydd nath dinistrio'r tir a wedyn dinistrio'r grawn, 2 sach yn unig lwyddodd e gasglu. Nod y prosiect newydd a arweinir gan fudiad eglwysi efengyledd Burkina Faso ond sy'n gwasanaethu pawb yw amddiffyn teuluodd mewn 25 o gymunedau ar gyrion y Sahara trwy adfer a gwella'r bwyd y gallant i dyfu a sefydlu gerddi llysiau, adeiladu ac adfer ffynhonnau dŵr glân, trwsio ac uwchraddio'r offer amaethyddol a ddinistrwyd gan y llifogydd,
a gweithredu i atal effaith llifogydd yn y dyfodol trwy blannu coed, adeiladu ar gaeau o gerrig i reoli llif y dŵr, a chwblhau rhwydwaith o storfeydd grawn a reis a gedwyr yn ddiogel hyd yn oed yn ystod llifogydd. Cost cyfan y prosiect yw miliwn o euros, tua 850 o filoedd o bunnau. Bydd yr hyn agodir gan griw Codani, gyda chymorth yr Undeb Ewropeaidd yn darparu 23,000 o bunnau tuag at y cyfanswm hwnnw. Codwch gyda ni a chyfrannwch fel ag sydd modd drwy fynd at wefan www.justgiving.com/Codani. Hoffwch dudalen Facebook Codani, neu cysylltwch â ni'n bersonol. Diolch yn fawr.